ket na imbag nga oras tayo amin na sangapata kada tuy nga ruden ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti pagayam tayo nga agpro problema ken nagkidkid daw ti pamalakat tayo. Kada tuy manen ni kasin yung Yong Ruiz. Nga may manen mang tedpiag ti maysa nga pakasaritaan nga iti udi naket adda parikot na nga naintay tumet balakada na yan. And sagudahin nga ro ti surat ti pagayam tayo nga dina nga taga Candon City, Ilocos Sur. Dear Cassie, Dear Cassie Yong, sagbay man nginak iburay di pakasarita kablawang kay man tinaragsak nga aldaw yu di tanemar sa studio. Kastamit ay nakablawak dagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya idedede nga programam nga pudno nga makaliwliwala unay ken makaited adal nangruna kada kami nga kanahen nagdingdingeg. Ilingid naklatan itinagan Adina nga taga Candon City, Ilocos Sur. Naragsak ti binangon mi a pamilya ken ni Sebyo nga asawak. Awan met ket din ti sapulik iti asawak nupay saan nga nakaturpo iti kolehiyo ket agman maneho ken na agpaspasada laing iti tricycle idinto nga siyak ket addanak iti natalged a trabaho gaputa mangup opisina naanos ken nagaget ti asawak gapoy di panagtinulong mi, panagtinunos mi. Saan kami met nga narigatan, iditadamo mi, ti agden na kasagasawa. Nga uray di naadaan kami, iti anak. Awan tinimdimteng nga nakana nga parikot mi, nang runa iti pinansyal. Saan met nga nabisyo ti asawa. Uminom man sak paminsan laeng, mamindwa siguro't makabulan kaslaki ni Doc JC Adaya. Idinto nga siya kasinyong makunakmat nga naliingak nga gigimiti kwarta. Nainutak sa anakmat nga mahilig kadagiti sa awan ti luhok iti bagik. Gaboy di dayta makaorornong kami met basit iti asawak. Ngembayat iti panaglabas ti panawen. Medyo marik namin tirigat idita da kamin tinangsipaw ti responsibilidad iti panagadal ti inaudi nga kabsat ti asawak. Gaputa na idalit ti sakit dagiti katugangak ket saandan nga makapagtrabaho pay. Gaboy ti panagsakit dagiti katugangak napilitan kami ngay makar manibod iti abangan mi pagabangan mi nga balay ket nakipagnaed kami kadagiti katugangak ken ti inaudi akabsat ti asawak. Ket ditoy kasinyong tinagrugyan ti amin. Ditoy nga naadaan kami ti parikot. No kasano, daytatin inutek abinsa-binsaen.
Anos ta kumapay bakit? Anya nga rod, kastoy mo tinagbalin nga gasad datatangkin nanang. Agpadpada damot nga dalit iti sakit. Kit saandan nga, masuportaran pa ni tikabsat ko nga agbasbasay ti kolehiyo. Awan met ken ti problema kanyak, Sebio lakay. Taayat ko met ti tumulong kadakwada. Iti pamilyam, gaputa pamilyak met idan. Angem, tilaeng met panpanunutek. Kasla saan met nga seryoso takabsat mo iti panagadal na. Win nga rod, bakit? Kanayon kumot nga bagbagaan ni... Kanayon kumot nga bagbagaan ni Laika. Ang saan namat nga ikaskaso. Anya nga tanong. Baybean nyo latan. Ang alukuyan nyo nga agtrabaho latan kaysa deta magkibarbarkada. Ha? Anya tikait ko sa wen? Tikait ko sa wen? Yan tangay, di namat ikaskaso, di namat ipaspas nagtipanagadal na. Mano digiti bagsak na. Halos ulit-ulitan na laing digiti subjects na. Kit sayang laing digiti pagpabasa taking kwa na. Ay, di kahit mo sawen. Pagsardingin milatan, iti panagadal na ni Laika. Kit agtrabaho latan, nasaysayaat pa'y. Nasaysayaat pa'y lakay. Tapno makatulong met isuna dito'y balay. Anya? Marigatang ka kading? Di na, bakit? Saan mat nga tayo dyan lakay? Kabailan tamit ti tumulong kadakwada. Ang imnasken kumamat katulungan mat nilay ka ti bagina. Narigat mo atulungan ti tao nga di namat kahit atulungan ti bagina. Kasti ko naksayang laing ti pagpabasa takin kwa na, no awan tumat laing ti pagtungpalan na. Ay, saan nak nga mababalaw na agpanunutak ti kasta, Sebio? Gaputa uray si ka, makita mo't mismo, titigtig na ti kabsat mo. Manon nga boyfriend na, ti inyawid na dito'y balay. Nga awan mo ti maramidan datatangkin nanang mo. Tamasakit damat nga rod. Saan damutin nga mapagbagaan, ket sika. Tunggal lagi yawid ti boyfriend na dito'y, awan ka mat, taada ka ngagpaspasada. Ay, panunutem nga naimbag, Eusebio lakay. Ay na, nasaysaya at laing no pagsardingin yon ni Laika ket agtrabaho laing. No mabaybayan isuna, sigurado at lakit di, nga agasawa amasapa. Bayam ta ka, kasaritak to nga ron. Angem, dilapan panunutik mat bakit? Amang ano, damasao datatang kinanang. Nasken nga kasaritan pa'y idalakay. Ta siyempre, isakit dalat ta kabsat mo. Isakit dati anak da. Angem no mailawlawag kadakwada. Nga isunti kasayaatan nga aramidin tayo. Maawatan damat siguro lakay. Suki, amumlatan dahil titilistaan ti umay ko gatangan dito pwesto. Ay na, talaga nga sika. Pang do alawas mo na pang makabulan man dayto yan. Pang makabulan daytan. Anyat serbi na nga ada refrigerator mi, Suki. Unwe ko na ti ref mi. Tapno saan ako nga subli-subli dito palengke nga umay gatang kadigiti ka sa pulan mi, nangro na iti taraon. Ay, nasaya at ti kasta, Suki. Tapno ti kasta, makatipid ka iti plete. Sa bagay, no dalagi di ref mo, akit, mabalin kang agpondo ka digiti, mabalin mo nga lotwen nga makan. Uray man kidi makabulan. Wen nga rod, Suki. Ken na, natiptipid pa ino kasjay. Ayun maala nga rod, isaganak nga rod digiti
Ada dito listaam nga gatangem suki. Alawen suki. Ay, si kamot gayam di na balasan ko. Ah, auntie. Oh, agranata mo't gayam dito eh. Aywan. Ay, italain nga granata. Umayak mo't makitsenda. Kumusta mo't dagiti katugangam? Kumusta mo't ti kabagis ko nga masakit? Ay, nasayaat mo't auntie. Taada mo't ti maintenance da. Alakot nasayaat ah. Ay na. Dahil talaang mat ipag mo, iti nailawan. Isulang mat, ti dakas. Ha? Anya ti kahit mo sawan, auntie? Di mo kadipay, amma. Ti anya, auntie? Ay, nagbakwit ka nung mo ti di balayo. Ha? Sino, auntie? Kaya sino ko matiipag mo nga ka, kadindin nayo? Nilay ka? Wen, nagimpaki ka numutan iti aldaw. Ha? Pimanawan iti balayo. Tasimurutan iti nobyo na. Anya? At pinagsarding yumot gayam nga nagbasa. Di kat simurutan iti boyfriend na. Awan mo ti panggap may akas siya, auntie. Anya? Pinagsarding mi nga agbasa, gaputa awan mo ti pagbalbalinan na. Kanahin mo't nga bagsak, digiti subjects na. Nga ulit-ulitin na laing nga i-take. Kati ko nakinisebyo. Ibaga na nga, agsarding laing nga, tanasay-saya at no agsapol ti trabaho. Saan ming imbaga nga, sumurutin iti nobyo na. Ay, kat, sabali nga ta tinagawatan na ah. Idi ka no pinagsarding yaon. Ay kati, di ka no mo't alistunan nga nagimpaken. Kat si murot mo't ten, itinobyo na. Ha? Awan mo't na aramidan ah. Ikabagis ka oh. Masakit nga raw. Iso nga binaybay ang dalatan, nilay ka. Ako na da, bareng iso ti pag naknakman na matan, no agsimpa matan. Aga atap da pa'y ako masikugan. Anya? Unay matan. Kasta unay ti luksaw ko kasinyong. Idita. Simurot ni Laika nga ipag ko itinobyo na. Maluksawak, uray no saan ko akabsat, uray no ipag kulaang. Gaputa, imbilang kumute akas kabsat ko, kahit ko kumamot nga isarding naman ti panagadal na, agi magtrabaho kumapay lang. Tabaring no makaamiris to, kit agsublin tumadlay ti panagadal na, kit ipasnik nanton, may turpos nanton madlang ti kurso na, agim, jak dinamnama nga apaman nga insardeng nanti panagadal na kat simurot adagosen itinobyo na. Ngemawan din aramidan min kasinyong no di tinangaklon iti amin. Naglabas ti panawen. Impas ngay ni Laika ti umuna nga anak na. Di amumi di kasinyong kat agsimpan ti biag ni Laika nga ipag ko idi taadan asawa na ken adan anak na. Ngem di makadakas. Nakaasawa mo't iti irresponsable a lalaki. Irresponsable kunak gaputa sadot lang aruden. Nabisyo pa'y. Gaboy iti dayta
masansan nga umay ni Laika nga agkid daw ti tulong mi. Tulong pinansyal para iti anak na. Gapot awan mo tinamnamaen na iti nagbalin nga asawa na. Ay na. Lagat kasyan nyo ka day, tay adi Awa mo ti problema kada kami kinidi na tatang. Masansan mo't launa yun day tanga. Iumay ni Laika dito eh. Anya ti raramidin ti asawa na. Ay kit awan nga raud. Awan nga ti trabaho na. Tasadot mart. Nabarkada. Kit bagbagaan ko mamat digiti na kay kamangan na. Tatang. Ala, baybayan nyo kadlatan. Perigatin nyo kadi ayan, may agpatulong ta adi, Akit masakit nga rod ti anak na. Di kayo lang maawatan na. Saan mat ka day jay nanang? Maawatan ni. Angin, kumaakit saan da nga ruwamin ti bagida nga may dalat agpatulong dito yun. Apaman nga, agkasapulan da. Ay kita pay. Rigatin nyo launay. Saan mo tatang? Tang, adamat itulong mi. Angin, agnakim nga rod ti kabsat ko. No kasto nga bebean nyo lat, nga. Mangnamnama kada kami. Bagbagaan nyo tapagbagaan naman ti asawa na. Kat madi nga raw. Tasadot mo ti asawa na. Kit nasaysaya at isina na, tagawid dito yan. Yan tangay da kami madla tumultulong keng kuana. Nay. Kape nga kastabot ti saom, siga, sebyo. Tang, nula ko kabailan mi pa'y tagtrabaho kininanang mo. Da kami, ti magtulong iti kapsat mo. Saan da ka obligaan? Angem, kastoy mat, ti kasasaad me. Tang, ay, rigatin nyo launa yan, nga tulungan ti kapsat yaw. Ambuyong agkasapulan. Tang, saan nga kasjay? Anya. Ay, kit agreklamo kay Mat. Kit bebean yun, di yung kahit atulungan. Tas siya kung di ba pa nagdiskitar. Tamaas siya anak garod, iti anak ko nga problema, Mat. Para iti anak na. Nang, damot itulong mi. Angin tila kada kami, tila kahit mi kuma. Akit saan ko mga kanayon nakastoy. Damot gaya may tulong yaw, ado pa lang sa uyaw. Ibagayulatan saan nyo kahit atulungan. Bueno, kahit yung atulungan. Sa agad nga kasta nga pagsaksagitin nyo pala takim ka. Ha, nanang. Malala. Itedminto, dati kasapulan na. Katsapi ko tama ka amiros tumatlaang. Tikabsat ko. Inan anusan mi nga rod, kinisebyo nga asawak, tiya. Kasta nga sitwasyon mi kasin yung gaputaawan tinamnamain ni Laika iti nakaikamangan na. Da kami halos da kami tinagbiag kadakwadang nang biag kadakwadang nga agina. Ngemtay kunadan ka sinyong ada pagpatinggaan ti amin nga kinaanos. Ay. Nang runa. No te tao nga tultulungam kat di namat amo nga tulungan ti bagbagina. Nang runa, no te tultulungam kat abuswen na kameten nga tumultulong ken kuana. Ket di tan tinagrugyan ti amin. Di tan tinagrugyan ti panakadadael ti langen-langen mi kadagiti katugangak ken ti ipag ko. Oh, congratulations. Dina. Ah, sir?
Saan nyo lang nga nahit ti kota ti sales tayo di tayo itanga bulan? No di ka nasubraan nyo pa eh. Ay, agyaman nak sir. Kas sa sales supervisor iti team nyo, agad rumbeng na laing adagunggo na nga maawat mo. Aha? Ada bonus mo, malaksid iti sweldom, ada pa itited ko a bonus mo. Aga po iti kumpanya. Gapo iti napintas nga record nyo, napintas nga performance show iti dito nga bulan. Ay, agyaman nak sir. No, da kami ti agyaman king ka. Ti kumpanya ti agyaman king ka, gapo iti napintas nga serbisyom, napintas nga performance mo. Awan ti agyaman na sir. Araramidek laing di trabaho. Kaya't no adaman iti bonus nga maawat ko, akit dakala pagyamanak sir. Sige. Kat sabi ko ba, tuloy mo ti kasta nga performance mo. Tapno no ti kasta, ayat naragsak lata. Ti kumpanya tayo, naragsak mat nga mang ti bonus king ka. Uray binulan. Agyaman ak sir no kasta. Sige. Sige, ituloy ko ti trabaho yo. Adak pa, nang. Laway. Busy daw na nga agbibuyat TV Ay, Mami! Eunice! Mami, adakan! Ay, iwan, anak. Ay, Mami! Mabisina ko na yan, Mami. Intan, mangantan. Agkidan nga mangan, Mami. Sige. Mabit lang nga tayo nakidiso digiti gamit ko. Tayo naklagbit agpeles. Ingkagbugo ti ima mon, tagkidan tandon nga mangan. Sige, Mami. Angin, Mami. Anyang nga ti kanenta, Mami. Ha? Anya di kahit mo sawin? Awan mit pa itinaluto nga makan, Mami. Ha? Anya ko mati orasen? Saan met ka nagluto da lulo kin lola, Mami? Anya? Mabit lang. Yung kalata jay kusinan. Sumarunwak ton. Sige, Mami. Tang. Nang. Pudno ka din nga di kayo pinakaluto iti pangrabyan tayo? Ay, nalipatan tamot yun ba kahit tinagluto? Aywan nga pa isaw. Naimas tamot yun, tinagbibuya ti TV. Ha? Ala, yan tangay adda ka mo ten, balasan ko. Si ka ba sitin ati agluto iti pangrabyan tayo? Di kay ka dinabisinan ta, di yun nalaglagip tinagluto? Ay, di mimot napupuutan ti oras Sa nagmermeryenda kami nitay. Nangaliban kami pa ngamin iti aldaw, iti malam. So nga di min napanunot ti nagluto ta. Kay imas mo ti panagbuyam iti TV anak ko. Di yun lang nalagipon ni Eunice, nanang? Agit adda kamot tayo bara ay balasan ko. Sika natin mangluto iti kananyaw nga gina. Madamdamamot pa siguro sumangpad ni Sebyaw. Naisimot kagpasada iti rabi. Malain ka mang isaangan anak ko. Tamangan kam nin tumutlaan. Ay, wad. Kakaduma. Baka adutimakan ka. Mabisinak. Naimas ba't ti panagbuyak iti tibay. Iso nga, sigabasitin, di makaamo, di na, anak ko. Ang guri ka. Tang! Nang! Atay! Sa dino tinapanan dagiti nagyan diti ref? Awan mo dagiti pinalengke ko nanang. Napnapananda. Nang! Pabitla ay gumayay. Anya dayjay. Nang! Awan mo't nagyan na dito yung ref tayon. Ha?
Ay, anya nga awan. Adamot ah. Adaang, di kita matlaang ni nabatbatin. Dati rabo nga frozen. Ita, saan ka basit nga karne nga nabating pagsagpaw kunto ko ma. Napalan di kiti chinendak nanang, di kiti pinalengkek nga karnet baboy, karnet baka, karnet manok. Kasama tin ka di kiti hotdog dapat di kiti chicken nuggets nga para kini Eunice. Dadala dito yung freezer nanang, api awan damatan. Ay na, ay, ijak maning pagarop, nga inala amin nila kadagiti, nagyan na dita. Anya nga, anya ti kayo susawin nanang. Naiimbay nga min nilay ka itay ditoy. Good. Nagkid daw nga umay kano dumawat iti abastuda nga karendang agina. Anya? Ay ket imbagak nga mga lalatan akong purme dita. Ang nanang, ket inibos naman tinagyan dito freezer. Anya pingor ti ilutok nga pangrabyan tayo nanang. Ha? Ay kwa. Ay mangluto kan, manglukat kan iti delhata, ta isulat tat pangrabyan tayo. Anya? Ala, ituloy mi ti agbuya, kini tatangyaw. Ni ay, pati di kiti delhata, naksayang. Di kiti matlaing sardinas tinagbati. Awan mo di kiti corn beef kada spam, pati dati meatloaf kada. Unay mata. Anusan min ati sardinas? Anyapay nga rod. Bustawan pa'y tinaisaang nga bagas. Awan pa'y tinapoy. Pati bagas. Dandani namat inibusan day diyang alay ka. Unay matan. Alamangan ka nanak ko. Diyak kaya't nana, mami. Ay namangan kan ko na. Diyak kaya't ti sardinas, mami. Awan ti mabalin anak ko, isulat ti adda. Awan pa'y ti itlog, na bati. Ay, ilutuan ka kumat itlog, tamok nga kayat mo ti itlog. Kasanumit namin, mami. Inala amin ni Auntie Laika. Ha? Nakitam ka di? Iti adda ni Auntie nga Laika? When, mami? Inala na amin di kiti. Nagyan ta ref. Nakadado ti binitbit na. Ti kano amo dalolo kay lola makit basit lat alan na. Ngam adu mo tinala na mat amin. Nangalap iti bagas basil la imbati na. Inala na pa dati nabatbati dati nakatri nga itlog. Ken digiti paboritom nga si daan nga frozen. Pinakialala na pa eh. Into na maminsan no adda ni Antim nga Laika ibagam kadalolo kay lola tapno no masiputan da ni Antim. Anya? Kidat dalolo kay lola pa iti timulong nga nadikarga, mami. Anya? Anya tiket mo sa wen? Dalolo kay lola tinangibaga nga alain na amin tinagyan ti rep, mami. Anya? Supay ni pay lolot nangikarkarga ti bagas. Sa ni lola tinangala kadaga ti dilata kinitlog, mami. Tada amin ginandilay ka. Datala sardinas dinabatin, jak kaya timanganin, mami. Ha? Anya? Anya? Unay mo datatanggan nanangan. Ala, bebe amon. Diyak kahit nga dakit agriri ka dadatang ken nanang mo. Unang di da kumamad, ipalubos ka kasi ti aramitin mo't nilay ka. Marmarwam mo't day jayan nga kamsat ko. Alalal, bebe amlatan.
Nga na nagkasarita ni tatang kinanang, saanin? Bebe amlatan. Wunangin ni. Inibus na mo ti abas tutay ti makabulan. Ure di kiti imbati na lang kumamad, di kiti kayatan mo't ni Eunice nga si Daan. Pinakaalala na pa'y. Bebe amlatan. Tulong talatang kengkwanan kaniti anak na. Ure mo't siya ka masurunak. Ure alayan da ko maaminin. Basta saan da nga ramraman, di kiti para kini Eunice. Iso nga rod nga bagbagaag na tatangkin nanang. Tapno bagbagaan damad dita kakapsat ko. Marmarwaman. Kasti ko nagjaket nga agririri kayo. Sana bale. Inaktulat ta di palengke to nubigatin ta sukatak di kiti inala ni Laika. Uray ta, nakaawatak ti bonus ko lakay. Ha? Talaga? Palpalubos ni Apo, binulan nga makaawatak iti bonus ko. Gaputa kanayan nga napintas ti performance ti team mi. Kanayan mi nga mahit ti kota mi. Agsursurok pa ano duma. Per mi nga maragsakan ni boss mi. Oh, nakaawatak mo't iti nasurok 3,000 nga bonus. Oh, umanay mo't tinanga. Igatan ko kada kiti sukat na kiti inala ni Laika. Ay, alas to, saan ka na masursurun pa eh? Ikararag talatan nga. Baring agbaloy to ti amin. Baring no, makaamiris man to patla ti kabsat mo. Malala. Maragsa ka na. Napintas ti taray ti trabaho. Bakit? Kat uray mat si kalakay. Nagadugayam ti arkilam itay. So nga dakkel ti niya puntem kanyak. Siguro, papakan mat ni Apo Diyos, dagiti maitultulong ta kenilay ka. Wunmat kat di So nga, di taunay panunutin tayo tiyayin. Maperdi lahing ti rabi ita. Sa bagay. Kaslag mamayatak nga rod itang rabi ibakan. Ha? Agad rumbeng na laing nga celebraran ta. Tian niya. Kati panagawat mo iti bonus. Kastamatan iti napintas mo't nga nayas ti panagpasadak iti tricycle. Agsasarunong ngamin ita iti mga arkilakan niya. Iso nga agsasarunumot nga rabi nga dakkel ti iyap apuntek king kabakit. Katita sa balimot nga dakkel tiket kung nga yapunteking ka. Anya? Nabayag basitin nga jakin niya punteking ka. Numanin, maladawak nga sumangpet. Gato sumangpet maturog kan. Iso nga jak makayapunte ti dakkel nga. Nga kahit kung nga yapunteking ka, bakit? Sika nga talaga, Sevio. Anya ka di data nga dakkel kay magbagam nga kayat mo nga yapunti kanya. Kat, amumlata na bakit? Dede kayat mo nga iyap apuntik king kanukwa. Dede iyap apuntik king kanukwa nga kastaunay ti panangpet-pet mo. Kas ko man ti mapasadaak no iyapuntik king ka. Kastaunay panangpet-pet mo. Saan ka di? Ay, kitwan amanga na tumayab. Kastimit alati iya puntik king kaita. Amanga no tumayab. Gaputa bilit ti iya puntik king ka. Ay, sika ka talaga, Sebi. Ay, among bakit? Maragsakan ako unay. Taurin no at dati problema. Sana pulos agbalo ti langin-langin ta iti may sakin may sa. Sana pulos agbalo ti panagayat ta iti may sakin may sa. Sabi ko matag nanayan ti kastoy. Agnanayan to kumakastoy. Bakit? Kasta nga talaga ti mapasamak lakay no agnanayon mat.
Agnanayon mat ti kinaanos kinagagat mo ken kinasayaat mo nga asawa ken ama kada kami ken ni Eunice. Da kayo ti kapapadgan kanyak da kayo nga agina ti kapapadgan para kanyak. Iso nga aramidik ti amin. Tapno naragsak kayo. No pay dakdakkel ti matmat gadam ngem siya. Deta ka man. Ngem aramidik ti amin tapno no. May kangkay tinaranya ka masagbayan ken ni Eunice. Kastamat na nagiti agbalintupay nga anak ta. Pengarod nga. Inaputam. Kat syempre, di ka agbalintong anak ta ko na. Gagangailaang mat ngay naprusak. Gaputa, iso nga roti. Pagmula aktibin itap na numaadaan ta iti. Ading ni Eunice. Sika nga talaga. May ka man dito. Awan na pulos ti pa nagbabawik nga si Kati. Si Kati inayat ko. Sebyo. Kastamad kanyak. Di na. Sigagat si kantulayang ti babae ti biyak ko. Talaga? Well. Oray no ado di kati pasaherom ka. Babalasa nga napipintas kay nasa sexy? Ha? Katuray pa ya. Para kanyak. Sikat ti kapipintasan ken kaseseksyan na babae ti lubong. Deta ka man. Kastaman ti penang anya. Kasat pa nang diskartem kanyak idi. Malagip mo idi. Damot agam mo. Pasaheros nakla idi. Ket siya. Agbasbasa agpailaeng. Kadag pa isumuti ko na. Saan ka di nga? Isuti ko na king kaidi. Sikat ti kayat kong agbalin nga asawa ken agbalin nga ina digiti anak ko. Oh, isuti na. Isut na pasama. I love you so much, Dina Bakit. I love you so much too, Sebyo Lakay. Dahito yan. Nakasagana ka ka din nga mang pet-pet. Diyan niya. Dahito iya puntik nga dakkel ka. Uwan, lakay. Irwar ko nga rudan. Ket, iya puntik kon. Petam nga nalaing. Bakit? Uwan, lakay. Sebyo. Di na bakit. Suki. Oh, Suki. Pakisagana man dagitoy tsendaek. Anya? Saan ka din nga katsentsyendam la idi na minsan nga aldaw, Suki? Ha? When? Apay, naibus ka din? When, Suki? Nagalis naman tin, Suki. Ay na, kaya takon Tapno adado ti malakwak. Angin mas daawak. Nakadado day dyan nga, sinendam idi na minsan nga aldaw pang makabulan ako nam. Kwa. Inala dati ipag ko nga. Inaudi akabsat ti asawak. Kat apay mo't ninala na, Suki.
Awan nga ti trabaho ti asawa na. Kat, bebeam latan bebeam milatan da. Kasapulan damat, kaasi damat. Ay, nagsayaat ka mo nga ipag no kasta. Maalang nga ron, isang anak nga ron digituyen, Suki. Sige Suki, agyaman na. Nay, adda ka manan kaanakan. Ay, auntie. Ay, amuklatan no apay nga adda ka man dito ipalengken. Anya ti amu yun ti. Ay, kat amuklata Inted dagiti katugangam, dagiti pinalengkem ide, ikinilay ka. Ha? Aping amu yun auntie. Ay na, siyak to pa'y ti kunayo. Maamuak amin nga mapaspasamak iti lugar tayaw. Amok nga nilay ka tinangala kadagiti abastuyo. Dumanon amin kanyak dagita. Uwen nga rin auntie. Yung makadakas kat datatangkin nanang ti nang pabusoy kinilay ka nga mangalay ti amin nga abastumi. Ultimo digiti kanin ti anak mi kit pinakialala na. Ay na. Diyo ko makagkagura ti kaanakak. Ha? Diyo ko makagkagura ni Laika. Tamaas siya anak mo't kengkwana. Balasang ko. Anya? Alamaas siya anak mo't kada kayo Tadakay ti agrigrigat iti asawam. Tapno no. Magatang yo, dagiti kayat yo, dagiti kasapulan yo. Nga, alalain latan, ti ipag mo, alalain latan, nilay ka. Ang di yo laam mo ti kasasaad, ti kaanakak, idya na kaikamangan na anak ko. Anya ti kayat yung asawaan nanti? Ay nakit, amuyo mag-awan trabaho ti na asawa na. Wen nga rod auntie. Tila adamot kami nga mapilpili nila ikang asawaan. Wen. Agam ti makadakas. Kung konsintiran mo. Dagit ti katugangan na. Ti asawa na. Ha? Di kayo maawatan auntie. Ay na. Di ibagbaga nga siyak tinang ibagawan. Ti anya auntie. Akit irurumenda kanumat ni Laikan. Irurumen kanumat dagiti nagandak ti lalaki. Ti ap ka anakak. Kaibagbagada nga mapalpalamot laen. Iso nga. Mapilitan mo't ni Laika ang agdiskitar mo't. Iti mabalin namot nga maitid Agahasam. Nga puta di da mabaon, di da mapilit nga agtrabaho ti asawa na. Wano nga puta, di da mapilit nga agtrabaho ti anak da. Dahil tamatan nilay kamatan ti kaslang idurduron tamatan nga manggadan. Anya? Agad. Di mo't narnarwam ti trabaho ti kaanaka. Ti atap ko. Dagiti nakaikamangan na, dagiti katugangan na, ti mangsugsug kinkwana. Nga umayag patulong kada kayo. Anya? Wan, dahi taman ti damag. Dahi tati agwarwaras nga damag. Gapo siguron tamabainan nilay ka, gapo takanayan nga pagsawan, dagiti nakaikamangan na. Kat mayat mo't latan. Surutin na mo't tan, ti kayat dagiti katugangan nan. Ngo, kurang na laeng, kat umay makitsenda kada kayaw. Pagbalinin na nga palengke, ti balayaw. Anya? Iso nga diyo ko makagkagura ti kaanaka. Kasarita yo nga nasaya ata di na. Narigat mo ti sitwasyon na iti nakaikamangan na anak ko. Sige auntie. Mala. Akan anus kayo iti asawam. Nagrunakin ka. Gaputaan mo. Di na. Nga nasaya at ka nga tao.
Anya tiket mo sawen. Imbaga ni Auntie Judy kanya. Iti nagkita kami di palengke. Nga saan kanumot nga pagayatan nila kati umay agal-ala iti abasto tayo dito eh. Ha? Ibabaon kanumot dagiti nakaikamangan na. Pilitin da kanong nga trabaho. Angin, awan siguro ati amo nga trabaho nila ka nga kabsat mo. Kat ibagada siguro nga umay dagpatulong dito eh. Kat api nga saan nga ti anak dati. Ibaon da nga mapalagtrabaho. Isot manggad. Gaputa isot lalaki. Saan kit di nga takabsat ko ti. Pilitin da nga trabaho. Dahil tangarod ti rigat na lakay. So nga, namin pinsan nga napukaw ti suron ko kinilay ka. Ad-adda nga maasya na kenkwa na itan. Ta saan nga kaskanyak? Nga nakaasawa iti responsable nga lalaki. Uray no. Awanin ti. Uray no naidalit ti sakit dagiti daganaking ka. Awan mo tinagbalin nga problema ta. Takabailan tamat nga biyagan ida. Ngayon di ta kasasaad nilay ka ita. Maasya naklaunay kenkwana lakay. Anya nga ruti. Anya nga ruti may singasing mo nga. Kasayatan nga ramitin. Kasaritam takabsat mo. No awan latati. Namnamain na iti asawa nan. Asay-saya at no isinanan. Panawan nan. Kat, agsublida dito eh. Nasay-saya at pinukas jay. Yan tangay. Halos datamot laing timang bibiyag kadakwadan. Tapagbalinin namatan nga palengke ti balay tayo. Agawid la dito yan. Ta at least, nataltalgid tirik na tayo. Amo tayo nga saan nga mairurumin isuna. Saan nga maidadanas. Tano at dadyay lang, puder iti nakaikamangan na. Amangan no, kanayon lang kakaasi ti kabsat mo. Lakay. Pudno nga taday ta. Amwen tayo Amwen tayo nupod numatlaing timbagan ni Auntie Judy. Tanupod duman. Kaasimot nila ikalakay. Kaasimot ti kabsat mo. Sumrekading ko. Agyaman ak, manong. Imbag matay may kalay ka. Uwen manang. Malag sa sarita tayo kada manong mo. Agpudno ka man ading ko. Manong. Anya nga talaga ti kasasaad mo dyan na kay kamangam. Ha? Ibagam ko matipod no, ading ko. Dagiti ka di katugangam ti. Mangibabaon king kang may kaagala ka di abasto diti balay? Ha? Saan ka nga mabuteng ading ko? Ibagam tipod no? Ano? Ibagam nga irurumenda ka dyan. Ibabaon da ka nga may agala ti abasto diti balay. Nasasaya at langin. Nagsubli ka dito yan. Panawa mo dahil nga lalaki. Ha? Sana mabalin manong. Anya? Aapay. Di mo ka di mapanawan? Dahil nga lalaki, like ha? Saan manang? Kasano pingor ti anak ko no? Maawanan ni ti ama. Ay, anya orte serbi na mo dahil nga ama no aw mo ti mararabidan na.
Awan ba't ti may tultulong na kada kayo? Ta saan ba't nagtabtrabaho? Agsapsapol ka numit manong. Ay na, Laika. Napayag nga panawenan nga anos ka. Makapag nanti anak mo nga maging gaita, awan pa'y ti trabaho ti asawam. Saan pa nga makatakder ti bukod na nga saka? Imbag pa'y ti anak yu ta makatakderen, makapag nabasitin. Ang ti asawam, mangnamnama kadagiti naganak kinkwana. Kadagiti mat naganak kinkwana. Sika mat ti idurunda nga, agsapol. Sika ti idurunda nga agtrabaho. Kasta ka di? Anusam ka di ti kastan? Ang imipat-patig ko ti asawak manang. Ay naading ko. Anya launa ay ti kinayat mo ka di nga lalaki. Kumakit nagsapol ka ti kas kanya. Ala, sa anak nga nakaadal. Kada mati sinuruta malalaki. Angin mo, at least siya amok ti manggad. Tagpaspasada ti tricycle. Na ano sak nagpasada. Iso nga rod nga rinabi nga, dakkel ti may apuntek kinimanang mo. Anya nga rod mati maitidking ka. Anya rod ti apuntek mati asawam. Manong. Saan mo ibaga nga? Dakkel mati apuntek na king ka. Manong? Ay nalay ka. Ubing ka pa'y ading ko. Amok nga, naganus pala ta panunot mo kadigit nga banag. Nga uray no marigrigatan kan, mariknam lang aruden, tirigat ti biyag yung agina. Anusam pala yung ti asawam kin ti pamilya na. Nga uray no awan ti trabaho na. Abay, gabuta maparparagsak na ka? Manong, diyak ka ba ilang nga panawan ti asawak manong? Ay nalay ka ading ko. Kunamlaing data. Ni masursurum dumatlaing nga lipati ni Suna. Panawan pa'y laeng. Tabaring no makaamiris. Kat daytan ti pagnakman na. Kaya nagsapol ti trabaho nan tapno ada pang suporta na kada kayo nga aginana. Ladingitik manang. Ha? Manong, saan ko mabali na panawan ti asawa? Ipatpatig ko ti asawak, manong, manang. Aniya? Kahit di mo kahit tagawid dito, hindi na kami dinggan. Uray no marigrigatang kan. Kasano nga ron? Anya nga ron? Tiramin din nyo. Kanayon kayo tulat nga mangnamnama kanya. Kada kami, hindi manang mo. Kanayon kayo tulat may mga alat abas tuyo dito yan. Panunutin ba't kami nalay ka? Marmarwam ti pamilya tinakay kamangam. Saan nga nasaya ti pamilya da? Kahit mo ka di ka dumakkel ta anak mo, iti puder da? Kadagbalintumot ta anak mo, akas kadakwada? Mangnamnama ak manong agbalbali to piti asawat. Ay naadda pa ay pagbaliwan at ikas na klase tao. No sadot nga nanayon daytan. No irresponsable, kanayon lang tang irresponsable daytan. Alala, bebe amon, lakay no di na kayat. Ang panunutin ko mga nasaya at ading ko. Ay naya. Oh, Diyos ko, di ka lagpan panunutin like ka. Isto na lakay. Anong, bebe amlatan. Baring no makaamiris tumatlaeng. Saan mo't nga basta-basta nga. Mapanawan na ti asawa na. Alaading ko. Kid-kid dawen milaeng nga. Agpanunot ka nga nasayaat. No marigatan kan, lagi pam ti balakad miking ka. Panawam ti asawa mo. Agsubli ka dito, yan tangay da kami matlaeng ti pagpatulungam. Kat ibagak king ka. Ada kami la dito nga. Si aawat to king ka. Sige manang, jak to panawan ti asawa. Ay kulak to pa, talaga nagtangkin ti wala. Babe, amon lakay. Malala. Sige nga rod, like ka.
Manang, agyaman na. Diyos ko, aya. Baamon lakay. Manong, sorry. Anya pa nga ti mabalin. Tatangkan mo ti ulom. Hindi pa ilang agbasbasa ka, kastakan. Baamon ko lakmat. Manang, ala, ingka nga roden ading ko. Ingkan, kat agur-uray ti anak mo. Manang, mabalin nga. Anya. Dumawat ak malay ti bagasyo, manang. Anya. Anya? Awan nga min ti isaang min na, manang. Ay, kung saan? Ay, Babaamlatan. Ulit kagadgatang tayo mo ti sanga kaban nga bagas. unang yung marbarwam dan. Babaamlatan lakay. Ala, sige. Ngem siya kon ati. Mangala. Tama nga no alahim amin. Awan nga ro tinaramidan min iti asawa gaputa kaslang natangken ti puso ti kabsat na ti ipag ko. Saan mi apulo sa maallokoy iti singasing mi nga isina ng ti asawa na agawi din agsubli kada kamin. Mawatag met kidi gaputa ubing pay ti ipag ko ket iti kada pala iso na ti stage nga ti na in love iti lalaki nga uray no awan ti trabaho na uray irresponsable uray no nabisyo ket panpandagan na latamad dati panagayat na iti asawa na. Hindi makadakas ket agsagsagaba mo ti anak na. Marigrigatan mo ti anak na. Ket kasanon no saan mi nga tulungan ni Dan pangalandang nga rod ti pagbiagda. Kasanon no isardeng mi ti mangted iti abastuda. Anya pe nga rod ti pagbanagan da. Nagtultuloy nga rod ti kasta nga sitwasyon mi kasin yung nga nagkasapulan ni Laika ket umay agpalengke iti balay mi. Pinagbalinnan nga palengke ti pagtaengan mi nga awan met ti maaramidan mi. Taure kasanot ayat mi nga agawid ko man iti balay mi ni Laika nga di namat mapanawan ti asawa na. Ay, di mi matiis isuna. Dahito iti pakasaritaan ti parikot mi nga agasawa kasin yung nga kayat kulaunay nga itaklin iti dito nga programam tabaring no adda makaited iti napintas kinasayat nga balakad. Anya ti kasayaatan nga aramiden mi nga agasawa tapno no maurnos ti amin. Ti umuna launay nga kayat mi ket umanugot ko man ni Laika nga panawan nan ti asawa na ket agawid laangen kada kami. Yan tangay da kami mudlat mang bibiyag ken kuana. At least sigurado kami nga saan nga mairuruman, maidadanes isuna iti nakaikamangan na. Sabay kumakasin ket adda na ibati na nga adal dahiti surat ko kadag iti padak nga dim nga nagbuya iti dito nga programam. Sabay kumata nagserbimet nga pagsarmingan iti biyag. Kadag iti amin nga makarelate ken addaan iti pamilya akas kanyat. Iyonak nga ruden ti agyaman kadag iti makaited ti balakad kadag yaman akmet ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang urnos ken nang tenbiyag dito nga pakasalitaak. More power to your program and God bless everyone. Iti agyaman na pagaya mo Dina iti Candon City, Ilocos Sur. Thank you so much, Dina. Ti pa nang iburay mo kada kami dati nga pakasalitaam nga namnamaem nga ada maited nga balakad dagiti nakangeg ken nakabuya. Ket sabi ko makaanay dagiti nga balakad tapno no malag-anan ti riknam ken malawlawagan ti panunot yung agasawa tapno no
makapagdesisyon kayo no anya taramitin nyo. Kaya, thank you so much kadagiti narway nga nagbuya.